bosar kwtalni jotono no khai kaham tei khasa jane kotor jotono no khulumo tei hamjak mungya poro ani dara puse ani bagai tini kaisa ekdom kaisa mani phunungnai ang sali abo tabra nai sari nengana tini bosar kwtalni ani bebeni bagai kaisa bracelet namane I want to show everyone oh wow nai legen na tamo tong nai do khade kisa sabai jadi leng pani khyang nai thoka nai thok jakhang belai kheno do teng wow nai thoka le thank you hambai belai khen nai thoka na angla nai thok jakha omo hungke ani baby bracelet paimani angke belai khen nai thok jakha nai thoka na norong bahing jaka please norong gisa comment khai sabai di angke to belai khen nai thok jakha norong confuse tang di obo ania do omo bini bagai no angke amo haino ang drama bas batai tamba nai thoka belai khen nai thok jakha angkai ani baby paimani bo bini bagai paimani somo angke sing tini try khaina lekata bahai hinanya angke bo anu bo jungsimi samani jeng malaya kedek mangkha angke mia horsoni horo sing video sok pakya duty tongmani bagai hingke tini ke sing malai belanya tong thok soka angke bo bini mani paimani omo ke bini earrings mo ke diamond ni omo bo nai thok jak sokang nai thokana